Jesuh nih cu tluk in thla kan campiak a si ahcun hmailei ah tah zeidah Jesuh nih a tuah laimi kongah ruahchannak kan ngei maw ti hi a donghnak ah chim ka duh i Jesuh nih a donghnak bik ah kan tuahpiak te hnga dingmi cu biaceihnak a um lai. Jesuh nih a donghnak bik ah ai tinhmi kan i ruahchannak nganpi kan ngeihmi cu Jesuh nih biaceihnak a ngeih te lai. Cu biaceihnak cu a tlangpin pahnih in ka chim lai i pakhatnak cu zumtu biaceihnak a si. Cucu thing phengphel cung biaceihnak te kan ti lai i zumtu nih khamhnak kan co dih hnu in thil ṭha kan tuahmi, thawngṭha kan chimnak, peknak kan ngeihmi, mi kan bawmhnak, kan pianthar hnu i rian ṭha kan ṭuanmi vialte kha Jesuh nih bia a kan ceih lai. Cu bia a kan ceih laimi cu laksawng pek dingah bia kan ceih lai. Hallelujah! Cucu hmailei i Jesuh nih a kan tuahpiak hnga ding rihmi ruahchannak ngan taktak kan ngeihmi cu zumtu biaceihnak a si lai. Zumtu vialte hi biaceih ding kan si. Cu biaceih ding kan simi cu dantat ding biaceih kha si loin laksawng pek ding biaceih si ding kha si. Hallelujah! Zeitluk in dah sunlawi si nain cu laksawng bia kan ceih lai tikah nan ruah sual lo ding ah ka vun duh takmi cu pulpit cungah kai deuhmi laksawng tam deuh an hmu lai. Evangelist hi tampi laksawng an hmu lai, thlarau tlau tlaimi laksawng tampi an hmu lai tiah na ruah sualmi tu kha na pal tak te. Zeitik hmanh ah phungchimtu nih laksawng tam deuh a hmu hlei lo, evangelist nih laksawng tam deuh a hmu lo. Zeitindah Bawipa nih laksawng a pek ning a si tiah cun a zin a kan pek ning cio khan fanghra pekmi kha fanghra nih a miat, fanga pekmi kha fanga nih a miat, fanghnih pekmi kha fanghnih a miat kha hal ding kan si caah nang Bible siang kai lo na si siah cun an hal hnga dingmi hi na cungah Bawipa nih caan ṭha an pek ning zat te khan an pek lai, an hal ve ṭhan ding a si. Kanmah le kan sining te cio in ṭuanvo pek kan si bantukin laksawng pek si te ding a si. Tahchunhnak ah kannih hi Bible siang a kai lo mi lakah cun sau deuh a kaimi kan si caah a zin tampi pekmi kan si tinak khi si. A zin pekmi tampi pekmi kan si caah hal dingmi kha tam tuk hal dingmi kan si. Nang kha tlawmte lawng pekmi na si caah tlawmte lawng hal ding na si. Keimah laksawng nakin nangmah laksawng kha a let in a ngan kho deuhmi a si. Cucaah laksawng hi zei cungah dah ai hngat tiah cun rian tampi ṭuan zong khin laksawng hmuh si lo. Rian tampi lim zong khin laksawng hmuh si lo. Laksawng hmuhnak cu zumhtlak sinak tu kha zumh laksawng mi ngan a kan hmuhtertu cu si. Hallelujah. Hallelujah. Van in kan tlun tikah Bawipa nih laksawng kongah bia a kan ceih lai. Cucu zumtu vialte kan tha a nuam tuknak kan hngahmi biaceihnak a si.